Azwelibanzi, Azwelibanzi, Asandi, Asandi, Achemsa, Achemsa, Achemsa. Bantwana abahle, ndibethwa bubude. Ukuba mde ke kuyashiyana. Kukho esi sibhanxa sekorona siphandla apha esinganantlonipho, asinamfundisi, asinankosi. Namhlanje sizoguqa apha ekhaya ngobudenge bekorona. Bantwana abahle, ikhorona inakleva. Ndibona bhide koomongameli, bhide kooprimiya, bhide koojaji, akho mntu ubhadlileyo. Ndinicela ngokungazenzisiyo nizigcine kakuhle, nizikhusele kolu tshaba luphandle apha. Kulapho kubonakala khona uba amandla womntu ophetheyo emhlabeni mancinci kakhulu. Uba kungafika nje igeza elinjengeli lisiphithizise ngolu hlobo, lisishiye sinyembezana. Andizuthetha nto zinintsi, bantwana bahle, kuba ndisengumtshakazi, ndisavula indlela egodukayo ivalwe bobu budenge bale khorona. Ndirhalela nje ukuthi ke lisawufika ithuba, ndizawunicela abathembu phaa ekhayeni kambe madlolo. Kukho ububi bentlalakahle echithekayo. Elona tshaba lwethu ukujongana ngezikhondo zamehlo ngemfeketho, siqhwithana ngamathambo angenanyama. Banintsi abantu endinobagxeka ngaloo nto. Akusabalulekanga ngoku ukugxeka izithulu, gxeka abantu abangenasazela, gxeka abantu abangenabhongo ngelizwe labo, abantu abangenangqiqo ngekamva. Amazwi athethwa nguMkabayi apha andichukumisa. Bathe ukuba ngaba izinto zenu nizawuziyekela kumasela nakumagqirha, qinisekani uba nizawutya ukuthakatha ngaphaya. Qinisekani uba nisezawuxabana, kuba amasela atya aba kanye ezi zinto zimele ukusisitha imihlana ngamaxesha njengala. Ukuba ngaba Mkabayi ningaqiniseka, mntanomhle, ekulungiseni umbutho wesizwe, ekulungiseni ingxubakaxaka yorhwaphilizo, ndiqinisekile nathi inkxaso yethu singayijula kuyo. Asifuni ANC per se, sifuna intliziyo entle phaa kwi-ANC. Asifuni bunyukunyuku nobumdaka be-ANC, asinamsebenzi naloo nto. Futhi ungasiqhayiseli ngoba wena xa uphethe i-emblem ye-ANC uphethe into esondele kuThixo, okanye uphethe yona nto yakhe yabhetele kweli lizwe. Uhlobo i-ANC ibingcwele ngalo isezandleni zikaOliver Tambo. Le nto sikuyo namhlanje andiyazi noba hey uba ibindim ngendisithi ngumthulo kaSathana. Ite nayo ke khwabefundisa nawuthetha loo nto. Kufika ixesha loba niyihombele imeko. Kufika ixesha loba ningateketisi nanye into ebheke ecaleni, kuba noSathana akasanxibanga sikhindi ngoku, uhamba mapunapuna. Uze jwi. Ukuba ngaba nizayitekentisa into erongo nento ebheke ecaleni, nisisondeza kwantshabalala. Andizuthetha zinto ezininzi, ndiyaphinda ndisezawuthetha, kodwa okwangoku bantwana bahle ndisanibulisa nje kuba ndinikhumbula. Uthi umyalelo kaYesu xa eshiya eli lizwe, uthi khanithandane, ze nithandane. Luthando olu lungekhoyo. Abantu baswele nokuzithanda iziqu ezi zabo. Uzamthanda njani ummelwane wakho ungakhange ukwazi uzithanda wena? Uzawuyenza njani into entle komnye umntu ungakwazi ukuzenzela into entle wena? Uzamqhwabela njani uZwelibanzi ngokwenza into entle ungakwazi ukuziqhwabela wena? Thandanani, kuba le mbubhane iphandle apha ifuna abantu abawola nayo, ifuna abantu abasithana imihlana. Ukuba mntanomhle ndingabuya ndilolatshaba bendiliwulo kulo mbutho wesizwe, ingaba ndiphambene apha entloko? Ndisitsho nje andizanga kulwa mfazwe yazidenge, ingeba ndizawuemuleyitha ooqongqothwane namafutha. Sizawuemuleyitha imisebenzi emihle, imisebenzi esikhomba ebuqaqawulini. Into yoba ngoku omnye ajonge omnye athi ukuba esilela, xa esilela yenza wena ungasileliyo. Phelile into ahambe kuthuka i-ANC, uzayithuka uyincame kuba uSathane nguye oqhuzula imikhala elawula uba oo-ANC nezinkonzo zokugqwirha kubhekwaphi. Noba ibingcwele kangakanani, awukwazi ukuthi wena ungcwele kanti indlu okuyo yile kaSathane. Lungisani ukuhlala bantwana bahle, lungisani ukukhongozelana, lungisani ukuhoyana, lungisani ukufukamana. Mandize kweli khaya. Apha asizukhahlela inkosi siphantsi kwelifu. Thetha ukuthi le nkosi ingenayo ezihlangwini zikaNkosi uSandile siyifaka ngokuthuleyo, sifuna aqhuba imisebenzi yabantu, sifuna. Ndifuna enze izinto zalapha kwaDlomo nezinto zamadumba ephela. Kodwa sizawuba nalo ixesha lokumbeka ngokusesikweni apho samkhahlela khona. Namhlanje sisakhahlela uSandile. Asizuthi ke sisakhahlela inkosi ingekagqabhuki nenyongo, sibe sikhahlela nya. Khanisilindeni kwelo cala, abantwana base. Ndiyayibona le nto iphandla apha yoonyana bangxamele kwizinto zootata babo. Nam sendikhwetshela ndisindisana nemisila le yam. Kodwa mandimbulele umntana omhle, khange siyive kuye loo mikhuba. Into enayigeza kweli khaya ibe yile COVID. Fane napha kum eBumbane igeza enye into nje endingayaziyo. Ndifuna ukuthi ke bantwana bahle, apha anizuthetha ngabamba, anizuthetha ngamgcini sihlalo. Nizawuthatha ngokufaka umntu endaweni yakhe, angene ezihlangwini zikayise ngokumfanela kwazo, ngelungelo lakhe, hayi ngokurhwiphiliza kwakhe. Ithi inkosi iziphathe kakuhle, ilulanyelwe ngabantu bayo, iboniswe indlela ngabantu bayo, isindiswe etywaleni ngabantu bayo. Ukuba ngaba mfowam ungaphelela etywaleni, ungabe usibulela apha kwaHlubi, ungabe ububulele ubukhosi. Andimazi uyihlo ngaloo nto. Ewe, ndiyabutya utywala mfowam, kodwa ndinxile kwedini, nditya imali. Andityi tywala, nditya imali yam. So akunxili mna, kunxila lo urhaxwa livumba botywala endibubhodlayo. Binga noba ungarhabula ungazunxili. Kwizidenge ezihamba apha esithubeni ezinxile ingathi zinikwe ilungelo butywala beBhayibhile. Phathe kakuhle abatheni, balulamele, ungabambeli phambili. Ngabantu abanengqondo, ngabantu abachula ukunyathela bona. Andizukutsho uba ngokhwela ecingweni kuba bayagxidika xa kufuneka begxidikile. Bathande nje ngobuchule babo, ubathande nje ngobuthandazwe babo. Ndikhe ndafuna ilizwe lam apha Mkabayi, ndidikwe kwam nje ndiphathwa. Andiyithandi le nto yophathwa ngooprezidanti nooprimiya. Ndifuna ukuziphatha, ndifuna uphathwa. Kubalulekanga uphathwa. Ukuba ningayibona le ntsingiselo ndiyitshoyo, ithi ziphatheni, niphatheke ukuze niphathwe. Uba ngaba nikwazi ukuziphatha, ngubani ononiphatha? Xa kuthiwa ziphatheni kakuhle, ziphatheni ngondiliseko, niziphathe ngobunono, niziphathe ngothando. Akho nto ingenye efunwa nguThixo kuni ngaphandle kwaleyo. Thuthuzelanani ngamaxesha anzima. Ndiyanibulela bantwana bahle. Mkabayi ke laa lizwe lam liyaphinda liyavuka kwakhona. Ayipheli into ndiyithele. Nooceba kufuneka balungise ukuhlala. Uhlobo abahleli ngalo ingathi ilizwe baluhombelanga. Sibanikile imbeko ngokwaneleyo kodwa bona basihloniphanga. Mabalungise ukuhlala. Phelile ukuteketisa uqongqothwane. Phelile ukuteketisa amaqaqa. Phelile ixesha lengada ezenza ikati ekhaya. Bangaboceba balungi njengusitsho Mkabayi sikunika nje 6 months. After that siyabachitha. Dala ke ndichitha. Noba kude kuchitheke nto kodwa ndisezawuchitha. Into endingazuyenza kucima amasele. Amasele ndizawayekela kupremier. Uye kumntu onohambe ecima amasele. Mna ndizawuhambe ndichithoceba. Kambe aba bacorrupt. Inkosi ke mazilungise ukuhlala, bantwana abahle. Ukuba ngaba ndakhe ndafika apha ningaboni ndihambe ndikhe ndafuna uchitha nezinqila. Into ebhanxikileyo ndiyayichitha, uba inqila izuseva abantu, ubukho bayo busisidumbu. Nazo ezinqila uba zibhanxekile ndizawubuya ndichithe kwanto. Ukuba ngaba total destruction is the only solution, so be it. Hayi, ndisakhupha nje sasingesi sale pokothi ncinci. Andikasikhuphe seyunivesithi, ndisakhupha nje sepamphlet. Akumandi ukuthetha nani. Akumandi uba phakathi kwekhaya. Akumandi ukubhilabhilwa zizinyanya. Akumandi ukubhilabhilwa luthando lwabathengi. Oh, zenenje njalo ke bantwana bahle ukuzithanda iinkosi zenu ukuze nazo zinithande. Camagu matholo mthonyana. Asani! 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 Ajohla! Ajohla!